Merhabalar sevgili meslektaşlarım. Yine bir tarifle daha beraberiz. Pristin şantimiz ve Alfa yağlılığımızla tariflerimiz Alfa Facebook sayfamızdan yayınlanmaya devam ediyor. Bugün sizler için özel bir pasta seçtim. Emin ol çok beğeneceksiniz, hem maliyet açısından hem de görsellik açısından bayağı güzel bir pasta. Pastamızın ismi bisküvi tabanlı çikolatalı pasta. Ama sadece çikolatalı değil, aynı zamanda içerisinde frambuaz, böğürtlen ve çileğin olduğu güzel bir kombinasyonlu güzel bir pasta yapacağız. Önce zemin malzemelerimizi yapacağız. Çünkü bisküvi tabanı yapacağız kendimize. Çemberimiz şöyle bir çember, normal 3 santim bir çember. Bunu istediğiniz boy çalışabilirsiniz. 3 santim bir çemberle çalışma yapacağız. Evet arkadaşlar, bisküvi tabanlı çikolatalı pastamızın önce zemin malzemelerini sayıyorum. Petibör bisküvi 400 gram, kakaolusundan seçiyoruz. Çünkü içerisine aynı zamanda siyah olmasını istiyoruz. Kakao da katacağız. 300 gram genel amaçlı yağımız, 80 gram balımız, 100 gram pirinç fındık, pirinç ceviz, pirinç fıstık her şey olabilir. 20 gram da kakaomuz var. Siyah bir taban yapacağız ve tabanımızı şu gördüğünüz çemberin altına koyacağız ve fırında pişireceğiz. Pişirdikten sonra da üstünün malzemelerin esas pasta olan bölümüne geçeceğiz. Ben bisküvileri zeminime koyup merdane yardımıyla ezme işlemine başlıyorum. Evet, petibör bisküvilerimizi merdanemizde güzelce şu kıvamda ezdik, toz haline getirdik. Şimdi 300 gram alfa genel amaçlı yağımızı ocağımıza koyacağım. Ocağımızda balla beraber eriyecek. Eridikten sonra diğer kuru malzemelerimizi yapıp güzel bir harç elde edeceğiz ve kalıbımıza koyacağız. Alfa genel amaçlı yağımızla bal ve kakaomuzu ocağımızda şu şekilde erittik. Gördüğünüz gibi simsiyah bir yağ görüntüsü burada. Şimdi buna kakaolu bisküvilerimizi, önce pirinç fındıklarımızı ilave edelim. Kendine lezzet versin. Diğer kakaolu bisküvilerimizi de ilave ediyoruz içerisine. Şöyle gösteriyorum. Bu bizim zeminimizin harcı. Şimdi zeminimize yerleştireceğim. Hemen başlayalım zeminimize yerleştirmeye. Şöyle şuraya koyalım. Çemberimizi alıyorum. Hemen bir toparlıyorum. Önce altına bir kase elde edeceğiz. Ellerimizle bastırıyoruz. Kaşık yardımıyla da bastırabilirsiniz. Zaten içerisinde yağ olduğu için şimdi fırına atacağız. Fırında da kakaolu bisküvi ve şeyle aynı kase gibi pişecek. Göreceksiniz. Ve kasemizi elde etmiş olacağız. Kenarlarının hepsinin eşit olmasına dikkat edersek son görselde daha güzel duruyor. Evet arkadaşlar, kasemiz hazır. Şimdi bunu 170 derecede bir 7-8 dakika kuruması için böyle pişireceğiz. Pişirdikten sonra da üstünün pastasıyla alakalı tekrar beraber olacağız. Şimdi bunu fırına atıyoruz. 170 derecede 7-8 dakika pişirip çıkartacağız. Çikolatalı bisküviden yaptığımız kasemizi fırına attık. Pişti, soğuttuk ve çıkardık. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir kase elde ettik. Bu bizim kasemiz. Kasemiz hazır. Şimdi bunun için güzel bir çikolatalı ganaj yapıp çok güzel bir çikolatalı pasta yapacağız. İçerisine çilek, böğürtlen ve frambuaz koyacağız. Akışkan sos dediğimiz sostan da kullanacağız. Ve aynı zamanda ganajımız var, ganajdan kullanacağız. Fakat bunların hepsini hangi şantiyle yapacağız? Pristin şantiyle yapacağız. Pristin şanti, birkaç bir şey söylemek istiyorum özellikle meslektaşlarımıza. Pristin şantimiz öncelikle yerli bir üretim.
Kıvamı, sürülebilirliği ve lezzet olarak gerçekten ön planda. Mandıra şantisiyle uyumu, toz şantiyle uyumu da gerçekten güzel. Ama dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Mesela şantimizin derecesi vurulurken çok önemli. Bakıyorum 7 ile 10 derece olması lazım. Ben ayarladım. Şöyle gene bakıyorum derecemiz kaç diye. Bakıyorum. Evet. Şu anda bile 9 dereceye indi. 8 derece. Muhtemelen 7'ye de inecek. Yani şantimizin derecesi ne olması lazım? 7 ile 10 derece olması lazım. Benim şantimin derecesi şu anda 7,5-8 arası. Döküyorum mikserimize. Ve çalıştırmaya başlıyorum. Ne yaptık? Şantimizi çırptık. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kıvamı, hacmi gayet güzel bir şanti elde ettik. Şimdi burada aslında gramaj çok önemli değil. Burada bildiğimiz pastanelerde yaptığımız ganaj, bir kakaolu ganaj yapacağız. Yani çikolatalı ganaj yapacağız. Rengini kendine göre ayarlayabilirsiniz ve yapacağınızın şeyin çokluğuna göre de fazla şanti kullanabilirsiniz. Ganajımı da koyuyorum içerisine. Çırpmaya devam ediyorum. Hazırladığımız konsantre ganajımızı koyduk. Ben şu şekilde böyle sütlü çikolataya yakın bir ganaj kreması elde ettim. Gördüğünüz gibi ganajda da parlaklığı ve görünümü de bayağı bir güzel, uyumu da güzel. Şimdi bu karışımımızda şu gördüğümüz Moblin tası dediğimiz, onun küçüğü bu. Çünkü bunu yaptıktan ve dondurduktan sonra şu bizim kasenin ortasına koyacağız. Onun için şimdi bunun içerisine çikolatalı şantimizden biraz koyuyorum. Önce şöyle biraz şundan koyalım. Şöyle zeminine doğru koyalım. Evet. Ondan sonra çileklerimizi, böğürtlenlerimizi arasına dizelim. Sadece tabanı altta kullanacağım ben. Çünkü yeterince kuru malzeme var. Tabanımızda bisküvi olduğu için. Evet. Bunu da koyalım, o da kalmasın. Şimdi gördüğünüz gibi çikolatalı ganajımızın üzerine koyduk. Şimdi üzerine tekrar şantimizi koymaya devam edeceğim. İyice bastırıyoruz. Gözenekler olmasın. Bu şekilde. Şimdi bir de bunu yerken akışkan bir çikolata sosu gelmesini istiyorum. Benim çikolata sosum var. Yani bildiğimiz Danish sos dediğimiz sos. Şöyle akışkan bir sosum var. Bunu yağlı kağıdıma koyuyorum. İçerisine enjekte edeceğim. Bana yeter bu. Makasımızla ucunu kesiyorum. Ve içerisine enjekte ediyorum. Evet. Ondan sonra tekrar sürüyoruz. Güzel. Şimdi kakaolu pandis mayamızı, bu Davis pandis mayası da olabilir, her şey olabilir. Zeminine yerleştiriyorum ve bu şekilde eksi 18 dereceye şoka atıyorum. Şoka attıktan sonra devam edeceğiz. Üzerine güzel bir çikolata sos koyup burada son final için tekrar burada olacağız. Şimdi bunu eksi 18'lik şoka atıyorum. Ne yaptık? Çikolatalı pastamızı içerisine frambuaz, böğürtlen ve çilek koyarak dolabımıza attık. Şu anda eksi 18'de o donuyor. Donmadan önce biz altyapısını hazırlayalım. Ondan sonra o kasenin üzerine güzel bir sos döküp yerleştireceğiz. Yerleştirmeden önce bu çikolatalı şantimizden, Pristin'le yaptığımız çikolatalı şantimizden bisküvili zeminimize, tasımıza şöyle sıkıyoruz. Sıkıyoruz. Şimdi bunun içerisine de Davis sos, bildiğimiz çikolata sosu, her pastanede kullanılan. Arzu edenler varsa gene de bunun tarifini paylaşabilirim ama
herkesin yaptığı sostan üzerine akışkan olması için de şöyle bir çikolata sosu gezdiriyorum. Bunu da palet bıçağımla biraz daha düzgün olabilmesi için küçük küçük darbeler vuruyorum. Şöyle salladıktan sonra şimdi şeyimiz de hazır. Bunu da biraz dolaba atıyorum. Bir 15-20 dakikada dolapta üzerindeki sos ve içindeki ganaj da hafiften böyle kıvam alsın, biraz kendine gelsin. Ondan sonra pastamızı üzerine yerleştireceğiz. Evet sevgili meslektaşlarım, üzerine altına ganaj, çikolatalı ganaj ve sos döktüğümüz tabanımızı hafiften dolabımızda biraz dondurduk, böyle üzerinde elimize yapışmayacak şekilde geldi. Şimdi çikolatalı pastamızı yaptığımız kalıbından da çıkardım. Sos dökmek için ızgaramı aldım. Sos telini aldım ve çikolata sosumuzu üzerine döküyorum. Hafiften süzülmesini bekliyorum. Süzüldükten sonra bunun üzerine alacağım. Hafiften tekrar dolaba göstereceğim. En son tekrar süsleyip finalde beraber olacağız. Ama bu işlemi şöyle bitirdikten sonra dolabımıza atacağız. Gördüğünüz gibi üzerine şöyle yerleştirmiş olduk. Tam olarak tamam. Bu şekilde tekrar dolaba atacağız. Hafiften böyle üzeri donmasını bekleyeceğiz. En son kenarlarını çilek, böğürtlen, frambuazla süsleyip finalde görüşeceğiz tekrar. Evet sevgili meslektaşlarım, az bir şey dolaba attık hazırladığımız pastamızı. Şimdi süsleme işine, olayın finaline geldik. Çileğimiz var, böğürtlenimiz ve frambuazımız var. Şöyle kenarlarına yapraklar gelecek şekilde, dışarıya gelecek şekilde süslemeye başlıyorum. Her birinden birer tane. Ve son olarak frambuazımızı da koyduk. Gördüğünüz gibi bir meyve şöleni şeklinde oldu. Şimdi üzerlerine hafiften şeffaf şöyle sıkacağım. Ve finalimizi yapacağız. Yapraklara gelmeyecek şekilde şeffaf şölemizi de sıkıyorum. Evet sevgili meslektaşlarım, dedik ya her şeyin sonu finali güzeldir. Biz de finaldeyiz şu anda. Pastamızı süsledik ve hazırladık. Bence vitrinlerimize değişiklik katacak, çok değişik bir fikirlerin olduğu bir pasta. Siz de rahatlıkla deneyebilirsiniz. Bugünkü tarifimiz burada sona erdi. Başka Pristine ve Alfalı tariflerde buluşmak üzere. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.